Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse makamaka tikudziwanso kuti dziko la South Africa, makamaka Tanzania, kumene kuku kwakhala kukuchitika zionesero zoyipa kwambiri, zionesero zodabwitsa, kamba kokuti anthu zimaoneka kuti kumene kuku samamfuna mtsogoleri wa kumene kuku yemwe ali mzimayi yemwenso adapambana panopa. Ndipo kusamfuna kwa mzimayi imeneyi kumabweranso makamaka ndi zotsatira zodabwitsa. Tinaonapo mzimayi ameneyi akumachita chosowetsa makamaka aliyense amene ali involved, kaya macomrade akumeneko akangokamba zodabwitsa za iyeyo, umangozindikiratu ameneyo wamangidwa kapena wasiya kuoneka. Aliyense amene akufuna apikisane naye umangozindikira wamangidwa kapena wasiya kuoneka. So ku Tanzania kudabuka mademonstration oyipa kwambiri. So likakhala dzulo, ngati sidzana ilo, tidaonakonso makamaka former President Achakwera adapanga makamaka press conference yawo, press briefing yawo, kuyankhulapo ziwiri zitatu kuti ayitanidwa kumene kuku makamaka ku Tanzania kuti akathandizire kukhazika bata dziko limeneli. Ndi adasindika kunena kuti apempha mtsogoleri wa dziko lino APM kuti alole apite kumeneko, ndipo APM adawaloleza kuti mutha kupitiratu inuyotu mukapange zomwe mungakapangezo. So ndizomvetsa chisoni komanso zosekesa. Tonse tikudziwa kuti dzulo padayamba kumveka mphekesera kuti Achakweratu abwezedwa kumeneko, awakana kuti asakhazikitse zomtendere iwowa. Kuti zimenezi ndi zoona kuti Achakwera abwezedwa? Iya, zimenezi ziru ndizoona. Ndipo tikuona makamaka malo angapo ndithu akulembedwa. Taonapo Kondwani Ngwira Kachamba wayiphedulaso kuti ku Tanzania kuchatu atibwezako. Taona mapeji angapo, ndipo nkhani ndi ya Achakwera kuti abwezedwa ku Tanzania kumene adakukonzekera ndi mtima wawo wonse. Koma ndi werenga ripoti limenenso makamaka likufotokoza bwinobwino za kubwezedwa kwa a president akale a dziko lino ku Tanzania kokakhazikitsa bata. Chachitika ndi chani kuti abwerere? So ripoti likumveka motere, akuti bungwe lomenyera ufulu kwa anthu mdziko la Tanzania la Sauti ya wa Tanzania lakana ganizo la bungwe la Commonwealth loti yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino wakale Dr Lazarus Chakwera akhale mkhala pakati othetsa kusamvana komwe kulipo mdziko la Tanzania. Malinga ndi kalata yomwe bungwe lidatulutsa, anthu mdzikolo alibe chikhulupiriro mwa Achakwera akamba kuti mulamuliro wawo kuno ku Malawi munali ziphuphu zochuluka, mavuto akayendesedwe kaboma komanso mikangano. Bungwe lidatinso ndilodabwa kuti kukambirana pa nkhaniyi kuyamba bwanji pomwe pali zinthu zina zomwe zikuyenera kuti zifufuzidwe ndi kuchitika, makamaka ndi kuchita kafukufuku ozama pa zipolowe zomwe zinachititsa kuti anthu ena ataye miyoyo komanso ena kuzunzidwa. Anthu oposa 700 akuganizidwa kuti anaphedwa kusatira zioneserozo zomwe zinachitika mdzikolo kamba kosakondwa ndi momwe chisankho chomwe a Samia Suluhu, makamaka Samia Suluhu Hassan anapambana, chomwe chinachitika pa 29 October chaka chino. Achakwera Lolemba lapitali anauza mtundu wa Malawi za kusankhidwa kwawo ndi bungwe la Commonwealth, ndipo anati mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika anavomera makamaka za ganizo la bungweli. Ndikuona ati kuti tu ama mistakes, zinthu zing'ono-zing'ono zimene timalakwisa zimakhala tu tikupita kutali. So point imene ndatolamo kwambiri imene mumupa kubwezedwa kwa Achakwera, akuti bungweli latinso ndilodabwa kuti kukambirana pa nkhaniyi kuyamba bwanji pomwe apali zinthu zina zomwe zikuyenera kuti zifufuzidwe ndi kuchitika, makamaka ayi sipamenepa. Atikuona apa kuti malinga ndi kalata yomwe bungweli latulusa, anthu mdzikolo alibe chikhulupiriro. Akhulupirira bwanji former president? Akupitiriza nena kuti mwa Achakwera, kuti alibe chikhulupiriro mwa Achakwera kamba kuti mulamuliro wawo kuno, akuti ku Malawi, munali ziphuphu zochuluka, mavuto akayendesedwe kaboma komanso mikangano. Tikuona ati kuti aChakwera amaona ngati kuti anthu aku Zambia, anthu aku Kenya samadziwa kuti iwo amayendesa dziko, ndipo dzikoli amaliyendesa mu system yawo yawo. AChakwera amaona ngati anthu sadziwa, koma ndizi akumana nazo kumene ku Tanzania, abwezedwa ndithu. Akuti aChakwerawo ife tilibe nawo chikhulupiriro, ndi munthu kuti mutsogoleri wake munali ziphuphu zochuluka, mavuto akayendesedwe kaboma, komanso mikangano, kudali mpungwepungwe kumalawiko, ndi akhazikisa bwanji bata kunoko? So ndizoona nzosipikizika akuti aChakwera abwerera ndithu ku Kenya. Sitikudziwa ngati ali konko kapena abwera kale kuMalawi kunoko, koma asalolanso kuti akhale nkhala pakati wothesa makamaka mikangano yomwe yabuka kumeneku ku Tanzania. Tikumva kuti anthu oposa 700 akuganizira kuti anaphedwa ku Tanzania. Kudachitika zionesero zoyipa kwambiri, zionesero zoyipa zokuti zikadathanso makamaka kuyambisa nkhondo ya dziko la Tanzania. Daona ma fueling station akuotchedwa, maboda akuotchedwa, magalimoto akuotchedwa, kupita ku miziyamu kukaba zinthu, kuphwanya zinthu, chipwirikiti pa shopu odziwika bwino. Ndiye analino kuti ndi ma target okuti anthu akangodzuka kapena zionesero zabuka azikangothyola mashopu chani. Adali mademo opsa kwambiri. KuMalawi kuno kuti machita mademo, komano ku Tanzania kudachitika mademo. Ndi zakusindika kuti anthu oposa 700 akuganizidwa kuti anaphedwa kusatira zionesero zomwe zinachitika mdzikolo kamba kakusakondwa ndi momwe chisankho cha makamaka Samia Suluhu Hassan anapambana. Mzimayi amene itu anthu ambiri amamusipa pana tsiku la lero. Ena amati ndi mfiti ndithu, ena amati mzimayi amene ndi njoka. Mzimayi amene ndi opsa. Ndanena kale kuti ma comrade achina Boni Kalindowa ku Tanzania adamangidwa mangidwa, achina Comrade Ntanyiwa adamangidwa mangidwa. Mzimayi amene samamva maloza, ukangokamba chilichonse cha negative umakhala kuti iweyo wa makamaka uyenda tipiya tipiya, kamba kokuti iweyo zinthu sudaziyendese bwino. So taona Malawi ndi osangalala kwambiri. Amalawi zimwemwe zili kusaya, kutukwana, kuyankhula zawo zija zimene amachita Malawi kamba kakubwerera kwa aChakwera kunoko ku Malawi, kuti sakakhalanso nawo mmodzi okhazikisa bata, obweretsa mtendere, nkhala pakati kumene kuku dziko la Tanzania. So ndaona ma comment awiri enake, ndingona awiri atatu omwe akuchita 5, kena kuti chite chokwanguka, kamba kuti ndikufuna ma comment kuchokera kwa inuyo, timve kuti muyika zokuti chani pa kubwerera kwa aChakwera. So uyu ndi Honorable Carol, akuti vuto adatenda tchire, alibiretu chimbuzi, aziona sadati. Akutitu aChakwera adatentha tchire, alibe olo chimbuzi chomwe. Uyu ni Makoswe Junior, kuti MCP supporters will think it's an AI generated. Akuti osatira chipani cha MCP angoona ngati kuti zapangidwa create ndi AI, intaneti yapanga create, koma ayi ndithu. Priska Bula akuti koma mu ku Malawi kuli mbuli zambiri. Akuti mukumutukwana munthu walakwa chani? Anasankhidwa, koma othandizidwawo ndi amene akana, koma zoyankhula mbwe. Chabwino, apite APM. APM atha kupita ndipo atha kukagwiranso ntchito yotamandika. Tom Jiza kuti oyipa. Uyu ndi Usa, akuti anthu amdziko ladowa mwamva zimenezi. Conex Banda aka Mr Taonani, taonani, akuti taonani, taonani, taonani. We all know munthu wa Mulungu salandiridwa kwawo, koma zikafika pakuti kulikonse kulikonse akukukana, even kunja, foreign land, udziwe kuti you are not good for anything. I know for sure ku Assemblies of God akuti akawalandira. Chabwino, chabwino. Nkhani yavuta ndi kubwerera kwa aChakwera kumene kuku ku Tanzania kokakhazikitsa bata. Abwezedwako ndi bata lawo lomwelo kuti abwerere ku Malawi. Nthawi ya utsogoleri wawo kudali ziphuphu, kudali mavuto a boma, kuyendetsa boma kudavuta, nde mukuona ngati ndikakhulupirira amenewa? AChakweratu sawavuta motero. So imeneyi idali yachangu imene titabweretsa kuti tingona kuti tichite mota. Ndimanena kuti mukafika kumapeto osapewana kuti panga support munchilongo, panga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.